E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, tē pārahi nei i roto i nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, ʻia fāriʻi mai ʻoutou i te tāpaʻo aroha, mai roto atu te pō te reo te tiʻaturiraʻa, e ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu te mau feiā e pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i terā vāhi, i terā vāhi, e tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau faʻaroʻo, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Philippe, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei, ā? Māuruuru. I tā tāua e fiu, ā, i te ʻāparauraʻa i te parau nā te Atua, ā? ʻOia, ʻia ora na e taeaʻe Claude, e ʻia ora na tō tātou e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, te taeaʻe Mauna, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, e tae noa atu te mau tiʻarautī e rohi nei i roto i tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa e te mau hoa here, ʻua tae atoʻa tātou te mahana hopeʻa nō teie hepetoma. E Faraire hou te mahana tāpati, e hou rā tātou e ʻōmua atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto ia te pure a tō tātou taeaʻe Philippe. Tē pure ra tātou i te Atua. E tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nō te mahana ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai iā mātou nei. Te faʻaroʻo i te ʻōpereraʻa, i te faʻaroʻoraʻa, e i te feruriraʻa i niʻa i te parau tā ʻoe hinaʻaro e faʻatae iā mātou. E hau atu i niʻa i te parau nō te tiʻaʻau maitaʻi e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻIa riro mau ā mātou e mau pipi haʻapaʻo maitaʻi i tā ʻoe mau parau. Pāruru ʻoe iā mātou i te mau tāmataraʻa, i te mau faʻahemaraʻa a te tiaporo, a te ʻenemi, e nehenehe e faʻatae mai i roto i teie taime, ʻa tupu ai teie paraparauraʻa. Haʻamaitaʻi mai i te mau ʻutuāfare atoʻa, e te feiā atoʻa ʻo tē hōroʻa mai i te taime nō te faʻaroʻo, e ʻia nehenehe teie parau ʻia ʻōpere haerehia i te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai i roto i te maitaʻi rahi nō ʻoe, i roto i te aroha, e mā te Faʻaora i tā mātou mau hara tāparu atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, te taeaʻe Philippe, ā? Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou pū, tā tātou faʻanahoraʻa nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻaʻānaʻihia atu ʻoutou ʻeiaha e niuniu mai. Hara faʻaharuharu ia tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie taime nei. E nehenehe rā ʻoutou e faʻaroʻo mai mai roto atu te pū te reo te tiʻaturiraʻa, ʻaore rā mātaʻitaʻi mai, mai niʻa atu te Facebook, YouTube, Centre Média Adventiste. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma piti nō teie matahiti 2023. E tē nā ʻō ra te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou nō teie toata mātāmua, e tē nā ʻō ra te mau tiʻaʻau o te Fatu, e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma nei, te mau faufaʻa faʻaau a te Atua. I roto i te Teuteronomi, pene 28 i te ʻīrava 1 e te 2, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava e piti ē: ʻIa tiʻa iā ʻoe i te faʻaroʻo i te reo o te Atua ra ʻo Iehova, e i te rave i te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe i reira, i te mau fenua atoʻa o te ao nei. E iri atoʻa teie atoʻa nei mau maitaʻi i niʻa iā ʻoe, e vai mau ā iā ʻoe, ʻia faʻaroʻo ʻoe i te reo o te Atua ra ʻo Iehova. E i muri mai, te reira hiʻo mai na tātou te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te faufaʻa faʻaau o te ora. E i muri mai, faʻaroʻo maitaʻi. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te faʻatura i te Fatu. E i muri mai, e hiʻo mai na tātou te parau faʻaau nō te tuhaʻa ʻahuru. E aha te mau maitaʻi, te mau haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Philip, ʻo tā tātou e rave, e tāpeʻa mai, mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nei, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, roto i te faʻaauraʻa a te Atua, e au tātou ʻia rave mai, ʻia rave maitaʻi mai i teie mau faʻanahoraʻa, te taeaʻe Philip, te tahi review poto noa. Faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i roto i te parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaturaraʻa i tō tātou Fatu. E ʻua taiʻo na tātou i te tahi o te mau, faʻahaʻamanaʻo na tātou i te tahi o te mau ʻīrava ʻo tei faʻahitihia e te Māteri. Nō te mea, mea faufaʻa ia tātou i te auraroraʻa i te Atua, nō te faʻatupuraʻa i te faʻaauraʻa i te faufaʻa e vai ra i roto i te Atua. E ʻua taiʻo tātou i te Māteri i te pene 3, mai te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 10, mai te peu ē ʻua taiʻo mai ʻoutou inanahi ra i teie mau parau, e ʻua ʻite tātou ē, i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia faʻatura maitaʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua e hinaʻaro nei, nō te mea, te ʻōpuaraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia vai noa tō tātou ʻāʻau, ʻia ʻati tāmau tātou i te Atua, i roto i tā tātou mau taoʻa atoʻa, i reira te mau haʻamaitaʻiraʻa e tae mai ai i niʻa iho ia tātou. E te tahi tuhaʻa tā tātou i hiʻo atoʻa mai, ʻoia hoʻi terā faʻaauraʻa i roto i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. E ʻua ʻite tātou i te reira faʻaauraʻa, e parau faufaʻa teie. Nō te mea, te mau faufaʻa atoʻa nā te Atua, ʻaita tā tātou e faufaʻa noa aʻe. E tei roto anaʻe i te Atua te mau faufaʻa atoʻa. Nō reira te Atua e hinaʻaro ai e faʻanaho i te tahi faʻaauraʻa. E au noa ia tātou i te haʻamāuruuru i tō tātou Atua, nō te mea, mai te peu ē, ʻoia te Fatu o te mau mea atoʻa, tā tātou i te peʻeraʻa ia, nō te mea, ʻaita tātou e rave nei, e faʻahoʻi nei i te hōʻē tuhaʻa, tē faʻahoʻi atu ra tātou i tā te Atua, nō te mea, te mau mea atoʻa nāna. Rā ia. Te haʻapoto noa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te taeaʻe Claude. Māuruuru, teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, nō reira, e nuʻu tāua i niʻa iho i te hopeʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa piti nō te hepetoma nei, tē nā ʻō ra, ʻa ʻimi nā mua roa. ʻEre? E aha te auraʻa teie parau e ʻimi nā mua roa? Nō te mea, ʻia ʻimi anaʻe tātou te nā mua roa i te hōʻē ʻohipa, e faufaʻa ia tōna. ʻEre? E te taeaʻe Philip, i roto iho ā rā i te manaʻo mātāmua o te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, tē parau nei te Pīpīria ē, tē faʻaroʻo ra te taʻata riʻi iāna mā te poupou. ʻEre? E tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava i te Mareko i te pene 12, i te ʻīrava 37 ē, e teie nei. ʻO Tāvita iho tei parau iāna ē, e Fatu nōna, ʻeiaha rā hoʻi ʻoia e riro ei tamaiti nāna, tē faʻaroʻo ra te taʻata riʻi iāna mā te poupou. E aha tā teie haʻapiʻiraʻa hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, te ʻimiraʻa nā mua roa. Te reira paʻi, nō te au, te taʻata. I te mau parau atoʻa e faʻahitihia ra e Ietu, mai te mea ra, ʻua riro atu ra tō rātou oraraʻa i te ʻimiraʻa i te Atua nā mua roa. I te ʻimiraʻa ia Ietu, ʻoia atoʻa tātou, i te mau taime atoʻa, faʻanaho. ʻIa tuʻu tātou i te Atua nā mua roa, ʻia tuʻu ia Ietu nā mua roa i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa. Teie nei, i roto paʻi i te ʻimiraʻa iāna nā mua roa, nō te mea, tō Ietu pouraʻa mai roto i te ao. ʻEre, tē haʻapiʻi mai nei te ʻevaneria ia tātou i te Mataio i te pene 5, ʻua faʻaʻī, ʻua faʻaʻamu Ietu, ʻua hau te 5000 taʻata i te mahana hōʻē, ʻua riro atu ra teie ʻohipa māere, te mau taʻata i terā mahana, tūraʻiraʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia pārahi noa i pihaʻi iho ia Ietu, i te mau taime atoʻa. Teie nei, i roto paʻi i terā faʻanahoraʻa te faʻaʻamuraʻa i te mau taʻata i terā tau. E aha te haʻapiʻiraʻa e matara mai mai roto mai te faʻaʻamuraʻa tā Ietu i terā 5000 taʻata, nō te mea, ʻeiaha tāua e moʻe i teie mahana. ʻEre? E aha te haʻapeʻapeʻaraʻa o te taʻata i teie mahana? E ʻere ānei tōna ʻōpū? Te reira te haʻapeʻapeʻaraʻa. E, mai te mau metua atoʻa te haʻapeʻapeʻa ra, ʻo te mau metua, e aha rā tā te mau tamariʻi e tāmā, e ʻamu, ā? I teie avatea, i teie ananahi, e aha atu, e aha atu, e aha atu. Te reira te manaʻonaʻoraʻa a tātou. Teie nei, ʻua parau Ietu ia rātou ē, ʻua ʻite au ē, tē haʻapeʻapeʻa nei ʻoutou nō te mau mea e hinaʻarohia i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻEre? Teie nei, tē vai ra te parau nō te mau tamariʻi. ʻEre? Teie nei, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e haʻapeʻapeʻa ra ʻoutou nō te māʻa e te inu tā ʻoutou e hinaʻaro i te mau mahana atoʻa, e te ʻahu tā ʻoutou e hinaʻaro nō te tāmahanahana, e nō te pāruru ia ʻoutou. E tē faʻahiti ra Mataio. Pene 6, ē? Mai te ʻīrava 25, e tae atu i te ʻīrava 33. Nō te mea te mea rahi roa nō tāua i te paraparau, ʻEre, i niʻa iho i teie pene parau nei, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 25, te Mataio i te pene 6. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua i teie nei. E aʻo atu vau ia ʻoutou, ʻeiaha e tapitapi i tō ʻoutou ora, i tā ʻoutou e ʻamu, e tā ʻoutou e inu, e te ʻahu nō tō ʻoutou tino, e ʻere ānei e rahi te ora i te māʻa, e te tino i te ʻahu? E te ora teie faʻahitiraʻa tā Ietu, i niʻa iho i teie nau mau mea nei, e mau hiaʻai e tapitapihia ra i te taʻata, terā tau e tae mai i teie mahana. I te peu e taiʻo noa tāua i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ia tātou ē, ʻa te faʻaʻoʻo mai roa Ietu ia tātou i roto i te oraraʻa fifi tā tātou e ora mai ra. E ora ia tātou ʻia ʻite e aha mau na, ʻia feruri maitaʻi, e aha te haʻapiʻiraʻa, e aha te parau tā Ietu e hinaʻaro ra e parau nei. E aʻoraʻa teie, ʻeiaha te tapitapi ʻia tuʻuhia nā mua roa i niʻa i te rā. E ʻere te reira te mea faufaʻa nō te mea, mai te peu e tini ono tō tātou tapitapi i teie mau hōhoʻa tāna e parau ra, ʻoia hoʻi i niʻa i te parau nō tō tātou oraraʻa, nō te parau nō te ʻamu, nō te parau nō te inu, nō te parau nō te ʻahu, ʻoia hoʻi, haʻapaʻo noa tātou i tō tātou tino. Tē vai ra te tahi mea e au ia tātou ʻia manaʻonaʻo nā mua roa, parau tō tātou vārua. Māuruuru, ē? Nō te mea, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, mai te peu e tōtonu noa tātou, tō tātou mata i niʻa iho nō te ʻīrava, e riro tō tātou feruriraʻa i te feʻaʻa. ʻEre? Nō te mea tē faʻahiti ra te pōporo tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana hopeʻa ē, e ʻimi nā mua roa. ʻEre? E ʻimi i te aha? ʻEre? ʻUa riro ānei te māʻa, te ʻahu, te mau haʻapeʻapeʻaraʻa tā tātou e haʻapeʻapeʻa nei i te mau mahana atoʻa, e mea faufaʻa tō tātou oraraʻa, tē faʻahiti ra rā tā tātou ʻīrava 26. ʻEre? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 26, ʻa hiʻo na i te mau manu o te reva. ʻAore rātou e ueue, ʻaore hoʻi e ʻoti, ʻaore ā rātou fare puʻeraʻa māʻa, nā tō ʻoutou Metua i te ao ra e faʻaʻamu ia rātou. E ʻere ānei te maitaʻi rahi i tō ʻoutou i tō rātou? Teie nei, e aha te tahi faʻahiʻoraʻa tā Ietu i hinaʻaro nei i te hōroʻa i taua mau taʻata ra, i tā rātou, nā roto i te aʻoraʻa e aʻohia ra Ietu i taua taime ra, ʻua tātou teie mahana nei, teie mahana nei, ʻua māramarama nei tātou i niʻa iho i te aʻoraʻa tā Ietu? I terā paʻi tātou i te faʻahohoʻaraʻa, terā ʻīrava mātāmua, e au e te manaʻonaʻo, e te tapitapi o te taʻata, tei niʻa hoʻi tōna tino. ʻEiaha rā i tōna vārua. Tē hōroʻa ra Ietu i teie nei te faʻahohoʻaraʻa, te parau o te manu. Nā vai e faʻatāmāʻa ra i te manu? I te manu, ʻaita tāna e vāhi haʻaputuraʻa i tāna māʻa. Tē vai ra te nātura, e haere te manu i terā vāhi, e tau atu i terā vāhi, e ʻamu atu i te mau māʻa, e vai ra tā te nātura e hōroʻa mai ra. Tē parau ra Ietu ē, e ʻere ānei e maitaʻi rahi, mea maitaʻi aʻe te parau o te ora o te taʻata i te manu. Nā tātou ia e feruri, nō reira te Atua e nā ʻō ai ē, e haʻapaʻo na nā mua. ʻO vai tā tātou e tuʻu nā mua? Terā. Teie nei, e nuʻu tāua i niʻa iho i te pāhonoraʻa, ā? I niʻa iho i te mau manaʻo tā Ietu i hōroʻa i terā mau taʻata e faʻaroʻo ra teie aʻoraʻa i terā taime. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 27 ē, ʻo vai hoʻi tō ʻoutou e tiʻa ʻia haʻamaoro i tōna iho tino, e ʻia hōʻē aʻe tūpiti, ʻia tapitapi iāna iho, e uiraʻa teie ra Ietu. Te manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te uiuiraʻa tā Ietu ia rātou. ʻIa mārama aʻe tātou i teie parau e parauhia ra. Tē parau ra Ietu ē, ʻo vai i roto ia ʻoutou, nā roto i te mau tapitapi tā ʻoutou e faʻatupu noa nei, e nehenehe e faʻaroa i tō ʻoutou puʻe mahana. Mai te peu e ora noa tātou i roto i te tapitapi, e roa ānei tō tātou puʻe mahana? Terā te auraʻa tā Ietu e parau ra, e roa ānei tō ʻoutou puʻe mahana i roto i te parau nō te tapitapi. ʻEita te parau o te puʻe mahana e roa, mai te peu ē, e ora noa tātou i roto i te tapitapi. E ora rā, mai te peu ē, faʻatāmāʻa tātou i tō tātou tino. Tē hinaʻaro ra Ietu e haere marū noa, ʻia mārama maitaʻi tātou. Te parau nō te māʻa, mea faufaʻa te parau nō te tino. E ʻere rā te reira te mea faufaʻa roa, e au ʻia faʻahoʻihia te feruriraʻa i roto i te parau o te pae vārua, e hau atu, te faʻahōhoʻaraʻa, tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻahōhoʻa i te manu, ʻaita tāna e manaʻonaʻo ra, tē roa ra rā tōna puʻe mahana nō te mea tāmāʻa noa ʻōna, ʻua faʻanaho te Atua i te mea atoʻa. Teie nei, i roto i te mau uiuiraʻa, mau manaʻo tā Ietu i hōroʻa i roto i teie pene parau, ʻere, tē hinaʻaro nei Ietu e huti i tō rātou manaʻo, ʻeiaha paʻi ʻoutou e faʻariro teie mau tapitapi tō ʻoutou i niʻa iho i te mau hiaʻai, e hinaʻarohia ra ʻoutou i niʻa iho i te ʻahu, i niʻa iho i te māʻa, e faʻariro ei tapitapi mātāmua roa. ʻEre? Mai tā ʻoe e faʻahiti i rāua nei, te parau ia nō tō tātou oraraʻa pae vārua. ʻEre? Te reira te mea e au ia tātou ʻia haʻafaufaʻa nō te mea, te tumu Ietu i pūʻoi ai teie nau manaʻo nei, mau uiraʻa, i roto i te ʻīrava 28 e tē nā ʻō ra, e aha ʻoutou e tapitapi ai i te ʻahu, ʻa haʻamanaʻo na i te mau riri o te ʻāua, nā hea tō rātou tupu, ʻaore hoʻi rātou e ʻohipa, ʻaore hoʻi e nino, ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra, e parau atu ra vau ia ʻoutou, e tae noa atu ia Toromona na, ia Toromona, mā tōna ʻunaʻuna rahi e ʻore ā tōna ʻahu e au i te nehenehe i tō te hōʻē o rātou nei. Mea ʻano, ē? Mea ʻano te parau tā Ietu e parau ra. ʻIa hiʻohia te parau o te mau ʻanimara, te mau manu, o te mau mea e tupu ra, nō te mea tē faʻahōhoʻahia ra te parau o te riri, e tupu ra i te nātura. Mai te mea ra, teie mau mea atoʻa, tē tupu nei, tē rere nei te manu, tē haere atu ra rātou i terā vāhi, tē tiʻa mai ra i terā vāhi, ʻo rātou, ʻia faʻaauhia tō rātou parau, ʻaita hōʻē noa aʻe tūʻatiraʻa, ʻia ravehia te parau nō te mea, i te faʻahōhoʻaraʻa i te parau nō Toromona, ʻua ʻitehia te parau nō Toromona i roto i te parau a te Atua, ʻua ʻitehia te faufaʻa, tā tōna metua tāne ʻo Tāvita i vaiiho mai i roto i tōna rima, ʻua ʻite atoʻa tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua i rave nō Toromona, ʻua ʻahu ʻo Toromona i te mau ʻahu nō te mea taʻata faufaʻa te ariʻi. ʻIa faʻaauhia te ʻunaʻuna o tōna ʻahu, tōna oraraʻa, ʻaita e faito e vai ra i roto i te mau mea e tupu ra i roto i te nātura. Haʻati aʻe iāna. ʻIa, haʻati aʻe iāna. ʻAita hōʻē noa aʻe faito. Teie mau mea, ʻaita rātou e rave nei i te ʻohipa, ʻaita rātou e faʻatupu nei i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe tō rātou tupuraʻa mai te riri. ʻIa faʻaauhia ia Toromona, mea vavaʻu roa Toromona i roto i terā. E aha atu ā ia tā te taʻata hinaʻaro ra i te rave. Teie nei, e nuʻu tāua i niʻa iho i te hutiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e hōroʻa ra i te mau taʻata, ia tātou tō te mahana, i roto i te ʻīrava 30. ʻEre? Tē nā ʻō ra, i nā reira hoʻi te Atua i te faʻaʻunaʻuna i te rāʻau riʻi o te fenua nei, ʻauaʻanei te vai ra i roto i te ʻāua, e ananahi ra ʻua hurihia i roto i te auahi, ʻa tae ai hoʻi ia ʻoutou, ʻoutou i te faʻaroʻo tāpetepete ē. Teie nei, i roto i te huru faʻahiʻoraʻa tā Ietu, tē faʻahiti mai nei Ietu ē, ʻa hiʻo na te mau ʻunaʻuna e vai nei i roto i te ao, e teie mau ʻunaʻuna, ʻia tae te hōʻē mahana, e haere ʻōna i roto i te auahi. E aha atu ai te ʻāpī ia tātou, ʻia ʻouʻou, ē? Nā muri iho i te mau faufaʻa e vai nei i roto i te ao. E aha te faʻaitoitoraʻa tā te ʻīrava e hinaʻaro nei e hōroʻa mai ia tātou. ʻEiaha paʻi terā pāhonoraʻa mātāmua. Terā faʻatapitapiraʻa mātāmua tā tātou e faʻatapitapi nei, ʻia riro i te pae o te tino, i te pae o te ʻahu, i te pae o te ʻamu. Mea faufaʻa teie mau mea. E ʻere rā te reira te pārahiraʻa mātāmua. Pārahiraʻa mātāmua, mai tā tāua hoʻi e parau, maoti te parau o te vārua o te taʻata. Te reira te mea e faufaʻahia ai. E ʻua hinaʻaro, i roto i te parau nō te tiʻaʻauraʻa, terā pārahiraʻa mātāmua, terā parau, terā tumu parau tā tāua i faʻahiti mai inanahi ra, ʻo vai? Parau nō te tuhaʻa ʻahuru, ʻo vai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻo vai? Te reira faʻahoʻiraʻa tā Ietu e hinaʻaro ra, tei hea te vairaʻa o tō tātou ʻāʻau? Tei roto ānei i te Atua, ʻaore rā, tei roto ānei i tō tātou hinaʻaro? Terā Philip, e rave rahi matahiti teie nei, mai te mea roa Pōrīnetia nei, ʻua tūruʻi ʻōna i niʻa iho i te mau ora nō rāpae au mai. ʻEre? ʻAita anaʻe raiti, feiā te feruriraʻa. ʻAita anaʻe mōrī pereʻoʻo, feiā te feruriraʻa. E hiʻo anaʻe atu ʻoe te mau taʻata ʻo mea ʻauʻau nā muri iho, nō te haere atu i te fare tītōraʻa mōrī, ʻaore rā nō te haere fare toa, haere faʻahou anaʻe atu ʻoe, ʻaita e māʻa faʻahou, ʻaita e māʻa faʻahou i niʻa iho i te vairaʻa māʻa. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi terā huru o feruriraʻa, ʻere, ʻia taiʻo anaʻe ʻoe te ʻīrava nei, mea, i te parau mai tō tātou ʻāʻau, ei, haere i te raiti, haere i te tiota, nō te mea inanahi nei, ʻaita faʻahou. ʻAre, ʻeiaha nā ʻoe e haʻapaʻo atu, ʻere? Nō te mea, ʻua riro nō te faʻateanianiraʻa, ʻere? E te mau ʻohipa tapihoʻoraʻa o te mau taiete, ʻo rātou nō te ʻāpīhia, ʻere? ʻO vai rā te mau feiā pōiri e ʻauʻau atu nā muri i te mau mea, nō te mea tē haʻapiʻi mai nei te parau nā te Atua ia tātou, ʻeiaha tātou e tapitapi. ʻEre? Nō te mea, te tahi mau taime, te rahiraʻa mau taime, e aha paʻi tā tātou e ʻamu ʻāruʻa, e aha tā tātou e ʻamu ananahi. ʻEre? Tē taʻa ra ia tātou ē, tē ʻāfaʻi nei tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i te mau hiaʻai o te oraraʻa o teie ao. E tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 31. ʻEre? Tē nā ʻō ra ē, e teie nei. ʻEiaha ʻoutou e tapitapi noa, nā ʻō ai ra, e aha tā mātou ʻia ʻamu, e aha tā mātou e inu, e aha tō mātou ʻahu ʻia ʻahu, e te ʻīrava 32, tē ʻimi nei hoʻi te mau ʻētene i taua mau mea atoʻa nei, ʻua ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra, ē, ʻia noaʻa taua mau mea ra ia ʻoutou e tiʻa ai. ʻEre? E hiʻoraʻahia, tē faʻaau atoʻa ra tātou ia tātou mai te mau ʻētene. ʻUa riro atoʻa tātou mai te ao. ʻUa riro atoʻa tātou mai ia rātou atoʻa ra. Te reira tō tātou huru. Teie nei, tei hea paʻi te vairaʻa tō tātou feruriraʻa. ʻEre? Nō te pāhono i terā uiraʻa, te taeaʻe Philip, te ʻīrava 33. Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava 33? Terā ʻīrava nehenehe roa, e mataara rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. E mataara. Mea nehenehe roa tō tātou reo, ā? Porter un regard en premier. E mataara, ʻa hiʻo na nā mua roa. Nā mua roa. E, i roto i te reo Farāni, chercher d'abord le règne. I roto i te reo Tahiti, porter un peu un regard en premier. ʻUa nehenehe tō tātou reo i te reo Tahiti. Teie nei, i roto i teie pūʻohuraʻa manaʻo tā Ietu i roto i tāna aʻoraʻa, e mataara ʻoutou i te ʻimi mātāmua roa te pātireia o te ao. ʻEre? Nō te aha? Nō te mea, i roto i te pūʻohuraʻa manaʻo tā Ietu, tē hinaʻaro nei Ietu i te faʻaʻite ia tātou ē, te mau mea e vai nei i niʻa iho i tō tātou ao, e mau ʻōna e pāpaʻi i te auahi. ʻOia ia. ʻEre? ʻUa riro te reira mau mea tā te ʻētene e ʻauʻau nei nā muri, e mau ʻōna te hōʻē mahana. E aha paʻi ia te faufaʻa nō tātou, ʻere, ʻia ʻauʻau noa nā muri iho i teie mau mea nei, teie nei, e aha te manaʻo maitaʻi, te faʻamātāmua e ui tātou ʻia tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, mai te ʻōmuaraʻa mai tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, tē faʻahiti ra Ietu te parau nō te aho mātāmua. ʻEre? ʻa hoʻi nā mua roa i tā te Atua. ʻEre? E aha te auraʻa terā parau? Tō tātou paʻi ʻatiraʻa i tō tātou Atua. ʻUa riro ānei te reira ei haʻapeʻapeʻaraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa, i te manaʻo. Te reira mau te uiraʻa faufaʻa roa. I roto i te mau tuhaʻa atoʻa. Tō tātou ʻatiraʻa i tō, tei hea te vairaʻa o tō tātou ʻāʻau. Tei hea tātou i te turuʻiraʻa. Turuʻi ānei tātou i niʻa i te mau manaʻo hāmani-noa-hia nei e te taʻata. ʻIa fifi, ʻia fifi anaʻe te taʻata, ʻaore rā, ʻia fifi anaʻe te hōʻē faʻanahoraʻa, i reira te taʻata e hoʻi i te Atua. Maitaʻi rā hoʻi te faʻanahoraʻa. ʻAita e taʻata faʻahou i te ture pure, nō te mea, ʻua maitaʻi te mau faʻanahoraʻa, haʻapaʻo noa atu ra te taʻata mā te ʻoaʻoa i tō rātou faʻanahoraʻa e tae roa atu i tō rātou poheraʻa. Moʻehia te taʻata ē, te oraraʻa e orahia nei tātou mea poto. Te hopeʻa o tō tātou oraraʻa, te pohe. Tē vai ra te tahi hopeʻa o te oraraʻa, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. ʻA haere te feruriraʻa o te taʻata i niʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o te Fatu. ʻA pohe noa atu ai tātou, ʻua ʻite tātou e te feiā atoʻa e pohe i roto i te Mesia. Tē taʻoto ra rātou, ʻaita rātou i pohe, tē taʻoto ra. ʻA tīaʻi noa atu ai i te fāraʻa mai o tō tātou Fatu Iesu Mesia. Teie nei, i mua paʻi i teie haʻapiʻiraʻa te taeaʻe Philip, ia au, ʻo au tē hiʻopoʻa nei, i roto i te mau ʻētāretia atoʻa i Pōrīnetia nei, tē tōvaravara roa atu ra te taʻata i te haere i te pureraʻa. ʻEre? E ʻere noa ia tātou nei te ʻĀtivenite i te mahana hitu. ʻEre? Te mau tāturita, te Porotetani, te mau mau faʻaroʻo atoʻa. ʻEre? Tē tōvaravara roa atu ra. E aha paʻi tā Timoteo e parau? ʻEre? ʻIa tae tāna tau hopeʻa, eʻita te taʻata e hiaʻai faʻahou. ʻEre? Mea au nā rātou e faʻaroʻo i te mau parau, te mau fāpura. I te faʻaroʻo i te parau a te Atua. Teie nei, i roto paʻi i teie huru raveraʻa, e vai ra i roto i te rahiraʻa o te mau parau fafau a te Atua, tē vai nei te tuhaʻa o te hōʻē faufaʻa faʻahou pae piti. Mai tā tāua i faʻahiti ra, e au teie manaʻo nei ʻia tāpeʻahia, ʻia mau maitaʻi tātou i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa, terā faʻaauraʻa pae piti. ʻEita tātou e nehenehe e haere ʻo tātou anaʻe. ʻEre? E au tātou ʻia haere i te Atua ra. E reira tātou e maitaʻi ai. E tē nā ʻō ra ē, ʻoia hoʻi, nō te fāriʻi i te haʻamaitaʻiraʻa, e tiʻa ia tātou ʻia rave i tā tātou tuhaʻa. ʻEre? Teie nei, nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo, tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti ra te perofeta Itaia i te pene 26 i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra teie taiʻoraʻa te taeaʻe Philip. ʻO tei ʻore i ʻāueue te manaʻo ra, e riro ʻoe i te tīaʻi iāna. E hau rahi roa te hau, ʻo ʻoia i tiʻaturi iā ʻoe ra. Teie nei te taeaʻe Philip te uiraʻa. E aha te anihia ia tātou, ʻia rave mai te peu ē, e hinaʻaro tātou e fānaʻo i te hau o te Atua? Te reira te hōʻē o te mau uiraʻa e uihia i roto i te taime e fifi ai tātou i roto i, faʻaea noa i roto i te hau. ʻUa ʻite tātou ē, te Atua, tē vai ra te tahi piʻiraʻa i te Atua, ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. Hou ʻa tupu ai, ʻua ʻite te Atua. ʻUa ʻite atoʻa te Atua, e aha rā te mau rāveʻa tāna e faʻatupu mai. Tō tātou hinaʻaro, mai terā hoʻi manaʻo i faʻahiti atu nei inanahi ra. Nā ʻō noa tātou i te mau, ʻia tupu vitiviti te mau ʻohipa. Tō tātou mau hiaʻai. ʻAe, tō tātou mau hiaʻai. E au ē, ʻia manaʻo tātou ē, e au ia tātou terā rāveʻa, ʻia tupu. ʻIa tupu haʻapaʻo i te reira taime, e. Te reira tō tātou fifi. Te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa faʻatae mai te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻia pāhono te Atua i te mau rāveʻa. E tuʻu mai te Atua ʻia au te tau, te taime, te hora, te miniti, te mau taime atoʻa. Nā te Atua te reira e faʻaau mai. Tā tātou, e tuʻu noa ia tātou i roto. ʻA peʻe noa ai, nō te mea, ʻua hinaʻaro tātou, ʻua hinaʻaro te Atua i tō tātou ʻāʻau. E tāmau noa tātou i te parau, ʻia ʻore tō tātou ʻāʻau i haere i te Atua ra, e riro tātou i te ʻenemi. Nei, i roto i te faʻahitiraʻa a te perofeta Itaia, tē faʻahiti ra te perofeta i te tahi taʻo, nā hea parau nā, e ʻere te mea maitaʻi roa, ʻere? I roto i te feruriraʻa o te taʻata, nō te mea, tē faʻahiti roa na te taʻo ē, ʻo tei ʻore i ʻāueue te manaʻo ra. ʻEre? Teie nei, terā paʻi manaʻo, taʻo parau e ʻāueue ʻore te manaʻo ra. ʻEre? Tē vai ra te tahi tōʻaruʻaruraʻa e vai ra te taʻata i te ʻoreraʻa, ʻere? E nāhea rā ʻōna i te faʻanaho, nāhea rā ʻōna i te tiʻaʻauraʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa, i roto i tāna mau raveraʻa, ʻere? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻaararaʻa tā te perofeta Itaia, ʻia ʻore te hōʻē taʻata ʻia ʻāueue tōna manaʻo. ʻOia mau, nō te mea, te hinaʻaro o te Atua, mai tāʻu i faʻahiti i terā parau, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia riro tātou ei ʻitere. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia riro tātou ei upoʻo. Te upoʻo, ʻua hāmani te Atua i te upoʻo, ʻia tuʻuhia te parau o te feruriraʻa i roto. ʻAita paʻi te parau o te feruriraʻa i tuʻuhia i te tahi atu vāhi, i te ʻāvae, i te ʻitere, i te haʻa, i te rima, ʻua tuʻuhia rā i te upoʻo. E te reira parau, e au te upoʻo ʻia pāʻetaʻeta maitaʻi. E, ʻia rave ʻoe i te tahi faʻaotiraʻa, te tahi mau taime ʻaita tō ʻoe pāpū ē, e tupu mau ānei teie faʻaotiraʻa ʻia au te ʻōpuaraʻa e ʻōpuahia ra. ʻUa tiʻaturi rā ʻoe, nā roto i te tauturu a te Atua, e tupu teie ʻōpuaraʻa. ʻA tiʻaturi. Mai te peu ē te tupu, te Atua anaʻe te ʻite. E au paʻi te feruriraʻa ʻia pāʻetaʻeta. ʻIa ʻore i ʻāueue. ʻIa ʻore i ʻāueue. ʻEiaha paʻi te manaʻo e peʻeha noa. Nō reira tātou e faʻaitoito ai. Nō reira atoʻa tāua e faʻaitoito ai, nā mua roa ia tāua iho. E teie parau tā tātou e faʻatae nei. E au teie parau ʻia orahia nā mua roa ia tātou. Mai te peu ē tē hinaʻaro ra tāua e parau i teie parau, nā roto i teie rāveʻa nō te haʻapuroro, nō te mea ʻua faʻaoti atoʻa tāua ē, e ora tāua i teie parau tā tāua e parau atu nei. Terā ia manaʻo ē, ʻeiaha roa atu tō ʻoutou manaʻo e riro. E riro ʻoe e tīaʻi iāna. ʻA tīaʻi. Nō te mea, nā te Atua e faʻanaho i te taime, te tau, i te hora, e te miniti e hātū. Te Atua anaʻe te ʻite. Teie nei, ʻia nehenehe paʻi te hau o te Atua ʻia pārahi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEre? E au ia tātou ʻia rave i te tahi faʻanahoraʻa, ʻere? Te tahi faʻaotiraʻa. I roto i te ʻoreraʻa, te hōʻē ʻāueueraʻa, te hōʻē tāʻoroʻororaʻa, e pārahi mai i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou feruriraʻa, tē faʻahiti nei te ʻEpitore mātāmua a Ioane, i te pene 1, i te ʻīrava 9, te taeaʻe Philip. ʻIa fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua, e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa ia tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa. Mea nehenehe, e? Nehenehe, terā ia parau tā tāua e parau ra, tē tāmata nei tāua i te ora i teie parau, nō te hōroʻa, nō te ʻōpere atoʻa i teie parau. Teie nei, e aha te tītauraʻa te ʻEpitore a Ioane, ʻia fāʻi rā tātou i tā tātou hara. E reira ia tātou e maitaʻi roa ai, ʻere, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe te mau ʻātāfifiraʻa. ʻEre? ʻIa ʻore ʻia ʻāueue i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, faʻaroʻo i te mau mahana atoʻa. ʻEre? Teie rā, ʻere te mea ʻōhie, ʻere? I te ʻitehia, ʻere? I roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nō te mea te uiraʻa ē, e aha tā Ietu e rave, ʻia fāʻi tātou i tā tātou mau hara. Nāhea e parau. Teie paha te hōʻē o te mau ʻīrava nehenehe roa e vai nei i roto i te Pīpīria. Nō te pāhono paʻi i terā uiraʻa, e aha tā Ietu e nehenehe ʻia fāʻi tātou i tā tātou hara, e nehenehe faʻatupu. Terā ia e pāpaʻihia ra i roto i te Paraleipomeno 2, ā. E teie ʻīrava, ʻīrava teie e faʻaara nei. E au ʻia arahia, e au ʻia orahia i roto i te hōʻē, i te parau nō te araraʻa. ʻOia hoʻi, mai te peu e taiʻo ʻoe i te ʻīrava, Paraleipomeno 2, ʻīrava 7 i te ʻīrava, pene 7, ʻīrava 14. ʻIa faʻahaʻehaʻa mai tōʻu ra taʻata tei maʻirihia i tōʻu ra iʻoa, e ʻia pure, e ʻia ʻimi mai i tōʻu nei mata. E ʻua fāriu mai tā rātou parau ʻino ra, e i reira vau e faʻaroʻo ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore au i tā rātou hara, e faʻaora vau i tō rātou fenua. Mea rahi teie parau. Teie te hōʻē o te mau ʻīrava nehenehe roa o te Pīpīria. E aha rā te mea tā Ietu e nehenehe e rave, ʻia faʻaʻī tātou i tā tātou hara, ʻoia hoʻi nā mua roa, faʻahaʻehaʻa. Faʻahaʻehaʻa i te feiā atoʻa e parau nei ē, nō te Atua rātou. E faʻahaʻehaʻa ia rātou. E i muri aʻe i te faʻahaʻehaʻaraʻa ʻia pure. E i muri aʻe i te pureraʻa ʻia ʻimi i te aro o te Atua. E mea taʻa maitaʻi te mau taʻahiraʻa. Faʻahaʻehaʻa te ʻāʻau nō te mea te reira te haʻapūraʻa o te teʻoteʻo o te taʻata, tātara atu te reira mau teʻoteʻo atu mai te haʻa i roto. E ʻia pure, ʻia tuʻu tātou i tō tātou turi i raro, ʻia ʻimi tātou i te aro o te Atua i roto i te reira mau pure. E ʻia fāriu mai. Nō te mea, ʻia ʻimi tātou i te Atua, nā te Atua e parau mai ē, terā e parau ʻino terā. Terā e parau haʻavare terā. Terā e parau tano ʻore terā. Terā ia mau faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro nei. Teie nei, tē faʻahiti ra roto i te ʻīrava 14, te taeaʻe Philip, te Paraleipomeno 2, te ʻīrava 7 ē, e i reira vau e faʻaroʻo ai. ʻO vai terā e i reira? E? E piti teie nau taʻo tei hōroʻahia mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E? Nā ʻō ra paʻi i roto i te uiraʻa, e aha mau te faʻaauraʻa o te ʻāhiri, e? Nā ʻō ra i muri mai e te mau ei, teie nei, o te faʻanahoraʻa a te Atua i ʻō nei. ʻĀhiri, ei. ʻĀhiri ʻoutou nā ʻō, nā ʻō ia vau. E terā paʻi e faʻahaʻamanaʻo ra tāʻu i faʻahaʻamanaʻo mai nā mai nei, e. Nā pae e piti, e. ʻIa nā ʻō ʻoutou, nā ʻō ia vau i taʻa. Terā ia e tātarahapa, faʻaʻī i tō tātou mau paruparu atoʻa, ʻimi i te aro o te Atua, vaiiho i te mea ʻino, rave mai i te mea maitaʻi, ʻia te Atua e haʻamaitaʻi i tō tātou fenua. E ʻere noa i te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou, tātou e tō tātou fenua. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te hopeʻaraʻa tā tātou ʻīrava 14. E i reira vau e faʻaroʻo ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore au i tā rātou hara. Mea pūai teie parau. ʻIa riro teie ʻīrava e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i teie matahiti ʻāpī. E roto hoʻi ra i teie toata tā tātou e ora ra. Nō te riroraʻa mau tātou e mau tiʻaʻau nō te Fatu. E tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai, nō te mea ʻua tiʻaturi pāpū tātou e tē vave nō Ietu i te hoʻi mai. Tē hinaʻaro ra te Atua ʻia faʻaʻī tātou i tā tātou mau hara atoʻa. ʻIa fāriu tātou i tō tātou aro, ʻia ʻimi tātou i tōna mata. I niʻa i tō tātou turi, ʻia i niʻa i tō tātou ʻāʻau, tō tātou ʻāʻau, ʻia tuʻu te reira ʻāʻau i raro. ʻA tuʻu mai te ʻāʻau marū, te ʻāʻau maitaʻi, e te ʻāʻau tātarahapa. Nō te mea, e faʻaroʻo mai te Atua mai niʻa mai te raʻi. Teie nei, e rito mua ra o te ʻīrava, ha? Tē nā ʻō ra paʻi ʻia faʻahaʻehaʻa mai. E? Terā paʻi ʻia faʻahaʻehaʻa mai. Tōʻu ra taʻata tei maʻirihia tōʻu ra iʻoa. E? Teie nei, e ʻere te taʻata rāpae, ha? E ʻere. Feiā i roto i te ʻĒtārētia, ha? Te reira. Te pupu taʻata o te Atua. Teie nei, e tītauraʻa tē tītauhia mai nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū. Terā paʻi faʻaauraʻa nā pae e piti. E? E au te reira ʻia tupu. ʻAita anaʻe, tē faʻahiti ra te Pīpīria ʻaita e ora mure ʻore, e? Nui hoʻi. E? E ʻere paʻi te faʻaoti. Parau nō te ora mure ʻore. E au te tahi faʻaotiraʻa pāpū, paʻi, tahi tamaiti. ʻEiaha rā e te tahi haere ʻāpī piti noa. ʻAita tātou e nehenehe e tāvini iā Mamona, e tāvini atoʻa i te Atua. Teie nei, te parau nei, te taʻatoʻaraʻa o teie mau ʻīrava ē, tā tāua e faʻahiti nei, noa atu ē ʻo te Atua te mana ariʻi, noa atu ē ʻo ʻoia tō tātou Atua poiete, e tō tātou tauturu, Noa atu te ora mure ʻore e taoʻa hōroʻa nā te aroha faʻaora, e tiʻa ʻore hia e tātou, e tuhaʻa ʻohipa rā tā tātou i roto i te ʻati o te tamaʻi rahi o te mau tau i niʻa i te fenua nei. Teie nei, i roto paʻi i te mau ʻāhuehueraʻa o te ʻitehia ra i te ao nei. ʻEre? ʻAita ānei teie manaʻo nei o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻite atoʻa ra ia tātou ē, tē vai atoʻa ra tā tātou tuhaʻa ʻohipa. E rave noa tāua i ʻō nei Pōrīnetia nei. Te tuhaʻa tā tātou e au ʻia rave. Tā te mau mero ʻĒtārētia e au ʻia rave. Tā tātou ʻĒtārētia e au ʻia rave. Terā. Faʻahaʻehaʻa. Nō te mea, hinaʻaro ra tātou ē, ʻia ora tātou, e ora atoʻa tō tātou fenua. ʻO vai ïa faʻatere o teie fenua? ʻO te ʻore, ʻo te ʻore hinaʻaro ʻia ora atoʻa. E vai. Tē ʻite ra tāua i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, te faufaʻa o te parau e faʻataehia ra. Haere e Pauro mau taʻata e faʻaroʻo mai nei. ʻIa maitaʻi rātou i roto i teie tītauraʻa. ʻIa fāriu, ʻia hoʻi i te Atua ra. E ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia faʻaitoito, nō te mea te reira te hinaʻaro o te Atua. E ʻia ʻitehia mai tōna pupu taʻata. E nā tōna pupu taʻata e ʻāfaʻi i te parau o te ʻevaneria mure ʻore. E aha rā tātou e faʻariro ei faʻateiteiraʻa ia tātou. Teie nei, noa atu ē tē pūpū mai nei te Atua i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te ora. E tiʻa roa ra ia tātou i te māʻiti i te ʻati e te pohe. E? Tē manaʻo nei te tahi mau taʻata ʻia riro anaʻe mai e Teretitiano ra, ʻere? Maitaʻi te mau mea atoʻa. ʻEre? Tō Ietu e haere ra mai i te ao. ʻAita ānei Ietu i hōroʻa mai i te tahi hiʻoraʻa nā tātou, nā tō te ao nei, ʻere? Te mea paʻi tāna i faʻaruru. ʻEre? Te mea tā te nūnaʻa taʻata i rave i niʻa iho iāna. ʻEre? Mea riʻariʻa, e mea māuiui atoʻa te ʻāʻau. ʻEre? E ʻite anaʻe hia te mau mea nei. Te parau ra ʻo Mōte ia ʻĪteraʻera, māʻiti i te ora. E ora ʻoe, e ora atoʻa tā ʻoe huaʻai. ʻA māʻiti i te ora. Te reira te piʻiraʻa e vai ra i roto ia tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō te māʻitiraʻa i te ora. E te reira māʻitiraʻa, nā te reira māʻitiraʻa e faʻataʻa tei te Atua ānei tātou, ʻaore rā tei te pae o te ʻenemi o tātou. E tūraʻi ia tātou tei hea rā tā tātou māʻitiraʻa. Te Atua ānei, ʻaore rā tei roto ānei tātou i te ao. Nō reira, ia ʻo Teuteronome pene 30, ʻīrava 19, e faʻaʻite ē, tē tiʻa roa nei au i te raʻi, e te fenua nei, e ʻite nōʻu ia ʻoutou i teie nei mahana, ē ʻua tuʻu vau i te ora e te pohe, i te maitaʻi, e te ʻino i mua ia ʻoe, e tēnā na, ʻa rave i te ora, ʻia ora ʻoe, e tō ʻoe rā atoʻa ra huaʻai. ʻEa, te tahi manaʻo faʻaitoito tā tāua e nehenehe e hōroʻa i te poʻipoʻi, nō niʻa iho paʻi i te tītauraʻa tā te Atua i tītau mai nei ia tātou, ʻia nehenehe terā ʻahu hōroʻa. Nō niʻa iho i tāna mau taoʻa, te tuhaʻa ʻahuru, te parau nō te ō, ʻia nehenehe terā parau faʻaau ʻia tupu i roto i te taime Ietu e hoʻi mai ai, nō te mea, ʻia haʻamoʻa ia tātou ē, e fānaʻo pāʻatoʻa te feiā parau-tiʻa i te torona o te ora. Amen. Nehenehe tāua e haʻapāpū i muri aʻe te hohoraraʻahia i teie nei haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te hōʻē tūʻatiraʻa i roto i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, e tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi tātou i te tuhaʻa tā tātou e au ʻia faʻanaho, e au ʻia faʻahoʻi i tā te Atua. E riro atoʻa tō tātou ʻatiraʻa e haʻapāpūraʻa i tō tātou ʻāʻau ē tei hea pae tātou i te vairaʻa. Mai te peu ē, tē māʻiti ra tātou i te māʻitiraʻa maitaʻi, ʻua ʻite ia tātou ē tei hea tātou. Mai te peu ē, māʻiti tātou i te māʻitiraʻa ʻino, nā tātou e pāhono i te reira uiraʻa, te reira manaʻonaʻoraʻa, i parau ai ʻo Mōte ʻia māʻiti i te ora. Nō te mea, ʻia māʻiti tātou i te ora, e ora tātou, e ora atoʻa rā tō tātou huaʻai i muri mai. ʻIte paʻi tātou e māʻiti noa nō te haʻapaʻo noa ia tātou. ʻUa hinaʻaro rā tātou ʻia ora tātou, ʻia ora tō tātou fenua. Nō te mea mea here nā tātou i tō tātou fenua. E mau māʻohi anaʻe tātou, ʻua here tātou i te fenua. ʻAita rā tātou e hinaʻaro nei ʻia here nā roto i te matapō, nā roto i te peʻe noa i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa hape. ʻUa hinaʻaro rā tātou e peʻe nā roto i te tahi mau haʻapiʻiraʻa tano. E ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, te reira te mea tā tātou e au i tāpeʻa. I roto paʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mai tā ʻoe faʻahiti ra, faʻaea noa tāua i Pōrīnetia nei, e. Te rahiraʻa o te huiraʻatira ʻō nei, tei niʻa iho i Tahiti Moʻorea. E hinaʻaro anaʻe ʻoe e faʻaʻite i te parau nā te Atua i te taʻata e haʻati mai nei ia tātou, mea fifi roa te taʻata e fāriʻi. ʻEre? E mataʻehia mai ʻoe. ʻEre? Teie nei, ʻua riro atoʻa teie rāveʻa te natirara, ʻere? Nō te mea, i roto i te rima o te mau feiā ʻāpī, mau tamāhine, feiā paʻari, ʻere? Hiʻo nei atu ʻoe, ʻaita e taʻata, ʻaita e vini i roto i tōna rima, e nehenehe ʻōna e haere i niʻa iho i te YouTube, i niʻa iho i te Facebook, ʻere? Mau rāveʻa atoʻa, ʻere? E reira ia e faʻaroʻo mai ai ia tāua i te faʻaʻiteraʻa i te parau, ʻere? ʻIa nehenehe teie pū tā tātou, te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia faʻaitoito atoʻa te mau mero atoʻa, ʻia turu mai i teie pū tā tātou, ʻia nehenehe teie pororaʻa ʻevaneria, nō te mea tei hepetoma nei, tē porohia ra te ʻevaneria Mataia, nā roto i te rāveʻa a te ʻorometua Pascalier, e mea faʻahiahia roa, ʻere, tē faʻaitoito ra ʻoutou e te feiā e hinaʻaro e faʻaroʻo i te mau haʻapiʻiraʻa, mai roto atu te ʻorometua, ʻa haere, ʻa faʻaroʻo, nō te mea eʻita ʻoutou e tātarahapa. Nō reira, e au ia tātou i teie mahana nei, ʻia faʻaʻohipa i te mau rāveʻa atoʻa. Nā roto i te aha, ʻere? ʻUa riro atoʻa te piʻiraʻa a te Atua i roto i te mau taʻo hōroʻa, nā roto i te tuhaʻa 10 te ō, i tautururaʻa, i faʻaitoitoraʻa, i te pororaʻa i te ʻevaneria. ʻEre? ʻIa ʻati noa aʻe i te ao, e te faʻahitiraʻa ia, ʻo tē faʻahitihia e te tuahine, ʻo vai te vahine. Teie nei ia. E toe ra tāua 12, 13 miniti toe, e? Tē faʻahiti nei te Pīpīria ia tātou i teie mahana ē, ʻua faʻaorahia tātou nā roto i te faʻaroʻo anaʻe. ʻEre? ʻUa riro te reira ei taoʻa hōroʻa nā te aroha o te Atua. ʻEre? Teie nei, nā roto paʻi i teie auraroraʻa i teie ture a te Atua, ʻua riro teie auraroraʻa nā tātou tātaʻitahi, ei pāhonoraʻa i te aroha o te Atua, nā roto i teie haʻapaʻoraʻa. ʻEre, ʻua riro te reira e tūraʻiraʻa ia tātou ē, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te here o te Atua. ʻEre, e au atoʻa tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou here iāna. Nā roto i te aha? Haere tāua i roto i te Roma i te pene 4, e te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 4, e te taeaʻe Philip, Roma i te pene 4. ʻĪrava 1 e tae roa atu i te ʻīrava 4. Roma i te pene 4, ʻīrava 1 e tae roa atu i te pene 4. E aha tā tātou parau? I tō tātou tupuna ra, i tā Aperahama i noaʻa i te tino ra. I tiʻahia hoʻi Aperahama i te ʻohipa ra, e teʻoteʻoraʻa tōna i reira. ʻEiaha rā i te aro o te Atua. Tē nāhea mai ra hoʻi te parau i pāpaʻihia ra? ʻUa faʻaroʻo Aperahama i te Atua, e i haʻapaʻohia atu ra ia ei parau-tiʻa nāna. ʻO te taʻata hoʻi i rave i te ʻohipa ra, e ʻore te utuʻa e parauhia ra, e parauhia ē, e mea hōroʻa noa, e hoʻo rā. Teie nei, e aha te haʻapiʻiraʻa o tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻīrava 2 o teie pene 4 ē, ʻia tiʻahia hoʻi Aperahama i te ʻohipa ra. ʻEre? Tē nā ʻō ra i te reo farāni, si Abraham a été justifié par les œuvres, Il a sujet de se glorifier. Te manaʻo so ʻoe te taeaʻe. E, ʻahari paʻi i tano i te reira manaʻo, nā roto paʻi i te ʻohipa, nehenehe noa ia ʻo Aperahama, nehenehe ia te mau taʻata atoʻa e teʻoteʻo nō te mea, e rave noa ia rātou i te tahi ʻohipa maitaʻi, i muri aʻe i tō rātou raveraʻa i te reira ʻohipa maitaʻi, nehenehe ia rātou e parau i te Atua, ʻua rave vau i tāʻu tuhaʻa. E ʻere rā. E ʻere mea nā reira te faʻanahoraʻa tātou. Teie nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa, te mau manaʻo tā tāua i hōroʻa iho nei, tē faʻahitihia ra te parau nō terā faʻaauraʻa. Faʻaauraʻa nā pae e piti i te Atua e ʻo tātou. E au tātou ʻia tāpeʻa mai teie mau haʻamaitaʻiraʻa e teie mau faufaʻa i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpeʻa mai te pāhonoraʻa nō ʻō mai te Atua ra, ei taoʻa hōroʻa nā tātou e ʻōna atoʻa, e ʻia riro te reira ei tauturu ia tātou ʻia ʻano atu ā i roto i tō tātou feruriraʻa pae vārua i te mau mahana atoʻa. Te reira. E au ē, ʻia rave tātou i tā tātou tuhaʻa, e mai te peu ē tē ʻati ra te reira faʻanahoraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻua riro te reira nō tātou iho. Ei haʻamaitaʻiraʻa i te ʻohipa tā tātou e rave ra. ʻEiaha nō te faʻateitei ia tātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia tāmau noa i roto i te reira ʻatiraʻa. ʻUa hinaʻaro te Atua ē, ʻia vai, ʻia vai hōʻē noa, ʻia vai tō tātou ʻāʻau i pīhaʻi iho iāna, i roto iāna anaʻe. Teie nei, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō niʻa iho i te tiʻaturiraʻa, obéissance. ʻEre? E te tāviniraʻa, e te oraraʻa paieti, i roto i te here o tō tātou Atua, ʻua riro te reira ei tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa e pipi mau tātou nā Ietu. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai i niʻa iho i te faʻahitiraʻa? ʻIa faʻanaho anaʻe te hōʻē raʻatira i tāna pupu nō te haere ʻaro. Te mea e tītauhia i te hōʻē raʻatira, te auraroraʻa mai te pupu i tāna mau faʻaueraʻa. Mai te peu ē, e haere te pupu e tamaʻi, eʻita te mau faʻehau e auraro i te faʻatere, manaʻo anaʻe vau ʻaita vau e tiʻaturi e pupuhi rā rātou hia. ʻIa parau te faʻatere, tō rātou raʻatira ē, ʻa pupuhi i te pae ʻaui, e pupuhi pauroa rātou i te pae ʻatau. Manaʻo anaʻe vau e pau teie pupu. Terā ia tā Ietu e hinaʻaro ra. ʻUa hinaʻaro Ietu ē, ʻia hōʻē tō tātou manaʻo. Tātou te taʻata nei, e tāna faʻanahoraʻa, ʻia hōʻē, nō te mea, te faʻanahoraʻa e hinaʻarohia ra e te Atua, ʻia auraro tātou i tāna mau faʻaueraʻa. Teie nei, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia parau ē, e Teretitiano tātou. E mau pipi tātou nā te Metia, ha? E au ia tātou ʻia hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa. E tē faʻahiti ra te ʻEvaneria a Ioane te pene 15 te ʻīrava 8, ʻo Ietu iho tē faʻahiti ra teie manaʻo nei, e taiʻo atu vau te ʻīrava nā tāua, ha? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, ʻo te mea ia e maitaʻi ai taʻu Metua, ʻia rahi tō ʻoutou hotu, e riro ia ʻoutou e pipi nāʻu i reira. ʻEre? Teie nei, e rave rahi mau mirioni Teretitiano e ora nei i te ao, ē? ʻIa au paʻi te faʻahitiraʻa, ʻia au paʻi tā rātou tohuraʻa, tā rātou faʻahitiraʻa, e Teretitiano rātou. Teie nei, te reira rānei, ē? ʻIa au paʻi te faʻahitiraʻa a Ietu i te ʻīrava 8. ʻEre? Te reira hoʻi rānei te tiʻaraʻa o te hōʻē pipi? Te reira te mea manaʻonaʻo, e parau noa te taʻata ē, e parau nei te mau faʻaroʻo e Teretitiano rātou, tē parau nei te taʻata e Teretitiano rātou. ʻUa riro mau rānei rātou e mau pipi nā Ietu. Nehenehe te mau taʻata e riro noa e tiʻaturi ra, e Teretitiano rātou, mā te ʻore rātou e riro e pipi nā Ietu. E te hōʻē pipi, e tei te pae ʻāvae ʻōna o Ietu, e mea faʻaroʻo tāmau ʻōna i te parau atoʻa tā Ietu e parau ra. E tōna ora, tāna tiʻaturiraʻa ʻo Ietu anaʻe, ʻaita ʻōna i tiʻaturi i te faʻanahoraʻa a te taʻata, ʻo Ietu rā tāna i tiʻaturi. E, teie nei, i roto paʻi i teie faʻahitiraʻa te taeaʻe Philip, ʻaita tāua e faʻatoro ra i te rima i niʻa iho i te taʻata hōʻē, ā? E mau, e ora nei i roto i te ao. E au paʻi i te ia manaʻo ē, te huriraʻa tātou, i tō tātou tiʻaturiraʻa, nā roto i te faʻaroʻo, e te faʻaroʻo anaʻe. ʻEre? ʻua riro teie manaʻo ei manaʻo faufaʻa roa, nō te mea, décharger de l'obéissance, c'est la foi, et la foi seule. ʻEre? ʻUa riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, pipi mau tātou nō te Mesia. ʻEre? Nous sommes participants de la grâce de Christ. ʻEre? Teie nei, ʻua riro ānei teie manaʻo ei tautururaʻa i te mau Teretitiano atoʻa. ʻEre? Rau noa atu ā te faʻaroʻo, ʻere? Tautururaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi i niʻa iho i te Atua, te mea tāna e ani mai ra ia tātou. E, parau mau roa, nō te mea te faʻaroʻo anaʻe hoʻi tē nehenehe e faʻaora ia tātou. E ʻere nā te ʻohipa e faʻaroʻo ia tātou. Nā te ʻohipa rā e faʻaʻite ra ē, tei hea te vairaʻa tō tātou faʻaroʻo. Mai te peu ē ʻaita e ʻohipa ra e faʻaroʻo pohe. E ʻaita rā te taʻata e ora i roto i te ʻohipa, e ora rā te taʻata i roto i te faʻaroʻo. Roto i te faʻaroʻo, nā roto mai i te parau nō te aroha faʻaora, tā te Atua i faʻanaho, nō te mea, te reira te vairaʻa o te hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo atu ra nō te ao, e tiʻa mai ra ia tātou. Te reira te pito o te ora, tā te Atua i faʻanaho, nō tātou tātaʻitahi, feiā atoʻa. E? Feiā atoʻa hinaʻaro, terā faʻaroʻo faʻaora. E ui tātou ʻia ʻāfaʻi tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i teie manaʻo nei, ʻere? Te faʻaroʻo anaʻe. Te hiʻoraʻa ia tā te Pīpīria i faʻaʻite mai nō Aperahama, ʻere? Mea nā roto anaʻe te reira, ʻo Aperahama i faʻaorahia ai, e? Nā vai haʻapāpū ia tātou, tei ʻō tātou te Hepera pene 11, faʻaorahia Aperahama nā roto i te faʻaroʻo. E roa Aperahama anaʻe, tei ʻō tātou teie pene parau, ʻere? E rave rahi te mau ʻaito o te faʻaorahia. Te reira, ʻere? Teie nei, e pūʻohuraʻa i tō tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei i te taeaʻe Philip, tē faʻaʻite ra paʻi te manaʻo e ʻāhiri paʻi te mau ʻĀtivenite mahana hitu. E hoʻi mai tāua i niʻa iho ia tātou, ā? E riro paʻi e feiā haʻapaʻo maitaʻi i roto i tā rātou tuhaʻa ʻahuru, tā rātou mau ō, e riro tā tātou ʻĒtārētia, ʻunaʻuna rahi. ʻEre? I roto paʻi, te manaʻo hoʻi ra te fā, ʻia nehenehe teie ʻevaneria, parau mau, ʻia porohaerehia i te ao nei, ʻia nehenehe te Mesia ʻia hoʻi mai, taʻa ʻē noa atu te huru feruriraʻa o te taʻata e ora nei i roto i te ao, e au tā rātou māʻitiraʻa, tei ia rātou ra te faʻaotiraʻa. Tātaʻitahi. Teie nei tātou te mau ʻĀtivenite mahana hitu. Tē piʻi mai nei, teie haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, ʻāhiri te mau ʻĀtivenite mahana hitu. E haʻapaʻo maitaʻi nei i teie piʻiraʻa tā te Atua. ʻEre? ʻEiaha paʻi ʻia riro e pae hōʻē noa. ʻIa rave ʻāpipiti rā i teie tuhaʻa nei, ʻua hoʻi ʻōna mai te Mesia. ʻOia. E aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa nā tāua i teie poʻipoʻi nei? Tē pāpū ra ia tātou i roto i te tumu parau o tei hōroʻahia mai nō te toata, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻaʻau maitaʻi. ʻUa riro tātou e tiʻaʻau nō te Atua, e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E te reira tiʻaʻauraʻa, tei roto ia te faufaʻa. Te reira faufaʻa, e au ia tātou ʻia ʻāmui. Tē hinaʻaro ra te Atua ʻia ʻāmui tātou nō te mea fānaʻo rahi tō tātou. ʻUa māʻiti te Atua ia tātou, tātou taʻata hara, e te faufaʻa ʻore i mua i tōna aro, i roto i tōna moʻaraʻa, e toru, e parau tātou ē, ʻia hiʻo te mau merahi i te Atua, e hōʻē noa mea e ō mai i roto i tō rātou feruriraʻa, ʻoia i te parauraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa te Atua. Toru taime tōna, tē haʻapāpū mai ra te reira ia tātou ē, te moʻa o te Atua, ʻaita roa hōʻē mea viʻiviʻi e nehenehe e tiʻa i mua i te Atua. ʻUa māʻiti rā te Atua ia tātou, te taʻata nei. Tātou, ia ʻoe, ia au. Nō te rave i teie tuhaʻa, e teie tuhaʻa, te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Parau nō te tuhaʻa ʻahuru, te faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou, e ʻere nō te ʻīa ia tātou, e ʻere nō te rave mai i tā tātou, nō te mea, ʻia hōroʻa tātou i tā tātou tuhaʻa, tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa faʻahoʻi, ʻia i hōroʻa. ʻIa faʻahoʻi tātou i tā te Atua. Tāna i hōroʻa mai, tē faʻahoʻi atu ra tātou i te Atua ra. Nāna faʻahou e faʻaʻī. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te parau tā te Māteria e parau ra, ē. ʻIa hōroʻa tātou ā tāmata mai na. E maere ʻoutou, mai roto mai i te haʻamāramarama o te raʻi, e niniʻihia mai te mau maitaʻi atoʻa. E terā. ʻEiaha rā tātou e manaʻo nā mua i te parau nō te haʻamaitaʻi. E haʻamanaʻo rā tātou i te parau nō te hōroʻa, nō te faʻahoʻi. Nō te mea te reira te tītauraʻa ʻia faʻahoʻi tā te Atua. Nō reira, e pūʻohuraʻa i teie haʻapiʻiraʻa nā tāua i teie poʻipoʻi, nā tātou i teie poʻipoʻi, tē faʻahiti ra te parau nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa reo farāni, la gestion chrétienne de la vie. Te tiʻaʻauraʻa, te oraraʻa teretitiano, te oraraʻa. ʻEre? E au ia tātou ʻia tāpeʻa mai teie manaʻo nei, nō te mea, haʻapiʻi mai nei teie manaʻo ia tātou ē, te oraraʻa, nō te tiʻaʻauraʻa, te oraraʻa o te teretitiano, ʻoia hoʻi te pae ia nō te feruriraʻa. Pae nō te oraraʻa, pae tino. ʻEre? Te ʻatiraʻa tātou i tō tātou Atua, te ʻatiraʻa tātou i te tahi e te tahi. ʻEre? ʻUa rau te mau haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nei nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia riro te reira haʻapiʻiraʻa e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻia taiʻo tātou i tāna parau i te mau mahana atoʻa, ʻua riro teie heheuraʻa a tātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa tāna parau, e tautururaʻa ia tātou ʻia ʻimi, mātāmua roa te pātireia o te ao. ʻEre? Tē faʻahiti ra te ʻevaneria a Ioane i te pene 5, te ʻīrava 39, e matana ra ʻoutou, e? Te ʻimi, e te pātireia o te Atua, ʻere? Nō te aha, nō te mea, ʻia taiʻo tātou i te mau parau nei, ʻua riro te reira ei tautururaʻa ia tātou, ʻia taui tō tātou hiʻoraʻa, taui tō tātou huru. Nō reira, te mau hoa here, ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻa o te hepetoma, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te oraraʻa o te mahana tāpati, e fā mai na i mua ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati atu i niʻa i te Atua, e ʻia ʻati atoʻa mai te Atua ia tātou, e maitaʻi ai te mau mea atoʻa i roto i tō tātou Faʻaora ia Ietu. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻōpani atu vau i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova. Māuruuru nō teie mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i pūpū mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia ʻite ē, tē hinaʻaro nei ʻoe ʻia rave ʻāpipiti e mātou i te ʻohipa e ʻo ʻoe, e ʻia nehenehe ʻoe ʻia pārahi mai i rotopū ia mātou, ʻia pārahi mai hoʻi rā te Metia i roto ia mātou, nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, ʻo tē arataʻi ia mātou i te mau mahana atoʻa, tē haʻapiʻi ia mātou, tē tiʻaʻau, faʻatītīʻaifaro i tō mātou feruriraʻa, i tō mātou oraraʻa, e tō mātou Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻitehia i roto i mua ia ʻoe, e tō mātou Atua, nā roto i te tauturu a tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e ʻia ora mātou nā roto i te faʻaroʻo, e te faʻaroʻo anaʻe. Tauturu mai ʻoe i tōʻu taeaʻe ia Philippe, tōna ʻutuāfare, tae noa atu ia Mauna, tōna ʻutuāfare, i vau iho nei, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia tauturu tātaʻitahi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa, tae noa atu te feiā e faʻatere nei i te fenua, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia tōtonu i tō mātou mata i niʻa iho ia ʻoe, e tō mātou Faʻaora, ʻo ʻoe anaʻe tō mātou Faʻaora, e ʻaita atu. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa, e ani atu e mātou te pure i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene.